Mũnini wa ndongoi ya ala aingĩ mbungenĩ ya kaũntĩ ya Masakũ, MCA Jackson Ndaka, nĩwaweta kana vai na ũĩkĩĩku katĩ wa mũvĩa wa ũiiti silikalĩnĩ ya katĩ kũkonĩa ilovia sya SHA. Ndaka easya kana nĩ aivu kwona mũsumbĩ na minista wa ũiiti mate na ũneeni mwĩthĩanu ũkonĩa ilovia ila syaĩte nthĩnĩ wa walany'o wa SHA, ũla nĩ koti wa mwene nthĩ, na masivitalĩ maendee kwĩkũmbĩlwa nĩ mawĩto kumanwa na ũvalũku wa SHA. Boniface. Ndaka aweta kana nĩvatonyeka ene nthĩ makasya mũĩkĩĩo katĩkatĩ wa President William Ruto na minista mũvĩanĩ wa ũiiti Aden Duale kwĩthĩwa mate na ũneeni mũlũngalu ĩũlũ wa kwaa kwa mbesa ila syĩ nthĩnĩ wa walany'o wa SHA na kwĩthĩwa itiletwe kana syumĩte nthĩnĩ wa koti ũla wĩvawa nĩ mwene nthĩ. Kya mbee nenda kũneenea ĩũlũ wa SHA. Twĩ na mũĩkĩĩo between President William Ruto na minister wake, Bwana Duale, who is speaking the truth. Na ndĩelewa Ruto eneena matter ya SHA in a different figures, nake mũndũ wĩ Duale eneena different figures. Duale ekala to kũconfirm ve mbesa mbau, nake Mheshimiwa Ruto easya vai mbesa mbau. Mbesa ii ti funds sya andũ ma Kenya koti woo. Ketha this is the way to move twendete Singapore, inyuĩ Akenya mwona ta tĩsa kũvika? Ketha syĩndũ sitũ syambĩĩa kũkusĩanĩw'a, syakusya syendete o, ũngĩ akusya syendete o, vano vombĩa twendete Singapore. O ĩngĩ, ĩweta kana vena makũlyo maingĩ maendee na ĩkumĩla silikalĩ ya katĩ kwĩthĩwa mbesa sya SHA itavikĩte nthĩnĩ wa silikalĩ sya mĩtiũko, na maũndũ ma ũiiti maendee na ũvĩngĩĩsĩka, na mũno mũno kwĩ mwene nthĩ ũla wa ũkwati mũnini. I'm asking President Ruto na minister wake matavye Kenyans the truth, na serikali ndĩkengaa andũ. Right now, as I speak, ninyie vice chair wa Health Assembly ya Masakũ, na mbesa sitũ sya SHA syaaĩsa kũvika. Nĩkũlya ko syo syĩ nthĩnĩ wa isu syũkusanĩw'a? Na kũu kwitũ nĩtĩkwenda mbesa isu tũwe ndawa, nũndũ right now wathi sivitalĩ, kĩla mũwau apiganĩte aĩve through SHA. Yu aweta kana silikalĩ ta ya kaũntĩ ya Masakũ ĩlasimĩka kũkwata o kĩnini kĩla kĩkwataa nthĩnĩ wa koti ũla wosanaw'a nthĩnĩ wa kaũntĩ ĩno kũũngamĩa ngalama sya ũiiti, kwĩthĩwa maũndũ ma ũiiti matatala kũendeea nthĩnĩ wa masivitalĩ onthe ala me kaũntĩnĩ ĩno, ĩkũlya vethĩwe na mũvango mwaĩlu wa kũlekya ilovia ithi na ingĩ vate kũiselesya. Nao serikali nĩũendee na kũtũmĩa, serikali witũ wa county nĩũendee na mbesa ila nini itakwata koti, nĩsyo ikeie ikwosa ikaũa ndawa na ila ingĩ ikwama nthĩnĩ ya national government. Nĩtũ need a good procedure na way ya ũrelease mbesa isu. Na inengwa date, time, ketha nĩ 15th of every month, mbesa isu ireleasiwe in time nĩ kenda facilities sitũ syĩthe na ndawa. Kwoou nĩenda kũvika vau, na ndaasya ketha kũi Singapore, nzĩanĩ yesu, ĩsu yĩ na maliko maingĩ. Mũtongoi TV, kaũntĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya.